Hello. Hey. Ei bhai. Hello. Te hi gom do? Ei gom gom. Accha. Te mo hodagan olode mui tore call gocchonge olode tottun ekkan opinion sebar ai. Tor ei je amar Chakma Hajong issue je belai mane je land survey soler, Chakma unore demarcate gurinei mane Hurajat borey tona. Te se dhoronor ekkan Arunachal Pradeshor government-or je AAPSU pressure-or darai je initiative-an nejar, iyen do Chakma unotte hi oi pare, seno ugure just tottun ekkan opinion. Karon itte recently ami degir hoyekko support gorodon, hoi ami mane hoyekko birod gurir. Te siyenor mul iyegan tolloi alochona guribatte, te tui siyot hi hobe ai? Mane tottun tor opinion-an hi? Mor opinion olode, jiyen nahi mui dekkong ai. Hi honde government-e particularly bana ama Changma unore mane siyen survey gorer ai. Te aro se uju dega jiyede notification-ot mane only mane jiyen nahi agendi hoyekkani recognize mane jiyen nahi adam elo siyeni mane survey guribo. Aro hoyekkani maximum adamani mane te mane survey no guribo ai. Te mor te survey tattun juni amar jiyen nahi Changmar issue bo age ai. Tattun juni sorkarottun juni hamakkai juni tattun solve guribar juni mone hoi ai. Te hintu amiyo sei ami mane ama jiyen nahi hi honde 50-60 years tun dhurine je question age pending age, siyen amiyo solve guribar sei. Hintu survey en olode jiyen nahi te gorer ai, siyen totally mane agree ami mane oi nw pari de, karon hitte juni sorkare juni written assurance juni de ai, amare juni written assurance de, bile ami toma case-an bile ami sej guribar sei, te siyotte ami mane survey guri. Sekke we are ready. Hintu amar olode government-or objective hiyo ami hono hissu hobor no pei. Tar hi objective ai? Behind this survey hi objective soler ami hono hissu hobor no pei. Tara nor amare hono share-o nw goron, meeting-ot o amare hono attend hi honde nw dagon. Nw dagon. Te siyotte hi honde, te siyan amar te tarar behind this purpose amare bed ole Hurajat bidire dokke guri borey toba hi guriba, hono thik nei. Hono thik nei. Te siyotte hette ami mane hette ami support gottong ai. Karon olode siyen ai de. Te siyotte mor opinion olode ami without tarar juni ami hi honde iye intention juni hobor no pede oi ai. Sekke ami mane ami support mane no gorana ai de. Totally mui jikko nahi mane public agon sigunore mui request gorong mane tara support no gottok ai. Te bhai, mane iye jemen Arunjite jen nahi hoye gi ai. Arunjite hoye gi de ADC dagi loi milinei bile ekkan ingit peyon. Te ADC dagi hodonde, aro ekkan ek toropodi hodonde ADC dagi, iyen higher authority tun mane order an ecche, bolette tara guribak tara ham tara. Te tara do puslake, tuslake, hoi na, tara ham tara guribak. No gurile tarar ben bajibo. Hoi na noi? Te cooperate gorodok, no gorodok, tara iyen tara guri pebak. Hintu je ADC dagi tara hodon toma issue bo solve obo one step ahead, te ami siyen hitte believe guribong? He is not final authority, no? Te mamana tunge Home Ministry edo hono no hoi je tattun hono ekkan assurance no eje. Written hoda bad de na. Hoi, tui hoi, hoi. Media briefing ot te iyen pojjonto noi bile Chakma ba bei lok bon lok, tumi sinde no goccho. Honi? Ami jen toma issue bo solve guribatte jer, hintu ami tomare Arunachalo bare ami tomare no nigilebong. Honi? Kintu tomare je ei je original settlement ani ami je iyen mapping gurir ba survey gurir, te iyen tar alternative ami tomaidu amar ekkan offer age. Bile ami tomare Arunachali ijebe ami tomare permanent mane recognize gurir. Ekkan mane se dhoronor judi assurance ba verbally yo judi edo ai, tarar agenda do thedo ai, ami sokke bicches ottong ai, to hoda no onusare ai. Siyen ai. Hoi, hoi, hoi. Ai siyen do muiyo siyen hongotte ani de. Juni verbally ba uye thik age, written e jono press conference ot juni at least jekkene tattun interview loyon, bijor ucchon bile hitte gora. Siyen juni ekka guri mane assurance dido ai bile. Obo tumi side no uccho, tumi bile Arunachalottun tomare hono dabi no dibong ami ai. Bile tumi hono ittun jeinei bo toma jagani ek kuniyo jaga tumi no areba. Hono side no uccho tumi. Iyen olode government-or ekkan initiative, mane initiative. Iye solve guribar toma case-an je edo bojor song pending age. Siyen solve guribatte ami ekkan mane step loye, ibe olode first step initiative. Te siyen ami, siyotte ami survey gurir, tumi hono tension no loyo. Sik guri juni ekkan juni assurance pa jedo, siyen ekkan dhoronor ai. Te iye olode ekko sadharon hi honde kormosarittun jibe nahi te sibe tar do tar job, ete amiyo job gurir, ami hobor pei. Ete se dhoronor anytime transfer obo pare. Siyen tar olode, te siyen sorkarettun te juni order peye, te siyen do implement te guribar sebo. Siyen olode tar olode siyen responsibility te implement guribar sebo. Te mane domki dibo ba hujiye hobo, norome hobo, te olode siyen try guribo. Hintu amar olode hi honde, amar intention an buja poribo. Behind this hi obo, amar consequences hi obo ai. Te consequences amar olode ondokar dega jatte ai. Te se ondokaranot te juni ekka gurinei ode te ikko ADC e juni positive hoide hoide ai, obo gurinei. Siyen ami hono bicche nei. Hitte sorkare no hoide, te ikko kormosari otte. Te kormosari o thai siyen te obviously te mane te hi honde, iye, puslaki te mane guribar sar. Ei se hodagan do Arunjite hotte. Ei, Arunjite te siyen te mui tare Arunjitottun mui pijor ucchong. Comment-an durinei mui pijor ucchonge. Te honge tui positive intention tui hik guri hor bele, tui hono meeting-ot no ele oi. Tore hono sorkare meeting-ot no dai. No dage. Tui hik guri hor bele tui sorkaror hi honde positive indication der. Ete tui hono no ele. Te aro te tar hono clear answer nei. Te aro dusra hoda hi jen pai hoi mane. Hono clear answer nei. Te do meeting ene. Te do te hono te tui hi honde, mane te act gorette, as if mane te bekkani hobor pai te elo ba hi, as if mane hi sorkaro manuj, te tui hono sorkaro manuj noi hissu. Te tui hene positive gurinei goro gurinei openly hene support goror tui. Te siyen mane tui hono completely gurinei tore hono goda manuchchune Changmaune mane tore odhikar no don do tui represent gotte mane. Oi, oi. Tui, he? Te siyen mane at least discussion ekkan thana dorkar do. Mane complete bekkunor discussion positive negative hi impact obo ai porendi. Ei de. Ikku te hotte ai. Sorkaror bile positive intention age ai. Juni hodattun hoda ase bejer durinei juni negative olo, negative olo. Te sekke te hi o? Tattun pijor ajiye, honna responsible obo? Te hotte, "We are trying, we are requesting." Request siyen do tor word to siyen totally mane siyen mane, mane accept suitable noi de ai. Believable noi. Ei, to request gorotte, juni accept no lagte sekke, who will take the responsibility? Hoi to. Honna lobo sekke? Ha, sir, hi hobe bujoj? Se ekkan mane tara ulta aro amare hono te ekkan slogan dette, ami judi sorkaror policy gan stand an judi support no guri, support no gurile iye mane sorkaror land survey gan support no gurile iye mane sorkaror policy ami mane support gurir, sorkarore support gurir. Na, siyen mui totally siyen mui ekdom no pang. Tar mane mui lekko je nahi saji siyen totally mane ta je nahi te claim gorer ai. Siyen totally wrong concept ai, mui babonge ai. Hitte te aro ekkan hoide, bekkun manuchun bile ground-ot. Ground-ot tha no pore do siyen tor buja potte. Bek manuchune bujodon. Even you see the former te hi honde, iyebu, te yu, hi honde, Drishyamuni reyo, Drishyamuni hoda ano mui thik piyong ai ekkan de. Hitte te yu hoye mane, hi honde openly ami support guribong, hintu government-e juni assurance de. Assurance de. Hintu bekkune do, bekkune bujodon, te hitte no bujir? Behind this. Bek manuchune bujodon de, ikko negative impact obode iye. Ede, jemen nole ami totally fully amare mare pelok bekkunore. Ei, gele bekkun jebong, somare. Somare. Te iye tumi ek dijone te juni ikko diyen tinen adam, hoi ekkan adam juni support guri gura, siyeni juni guribak, ek dagi no guribak, te sekke do obviously bekkuno problem create oi jebo. Obviously, sir, sen do dega degi, iyen te clear cut message age, 14 gano adamano gorana poredi, te bad bagigun hobode, sigun olode illegal. Illegal, illegal. Te sigun olode outsider, foreigner, illegal immigrant. Tumi dego ki document ani? Ui NRC line-ot dare bai, ba daro. Tar orthat mane second relocation start. Te sir, mane siyot ona poredi, ui Bengal Eastern Frontier Regulation Act-o under-e, oi, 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 bahar cholo bhai. Consequences-un do bohut worse age, bhai de, mane, bhabi do sele, ekkan analytical amar je capacity gan age, sen do mui Arunjit-ottun no degonge ai, siyen ai de. Hi honde, ada men ole bana ekkan rijine bujile ai, ekka duro sokku dine bujana dorkar de. Bujana dorkar. Mane ekka sana, thik age, tui babotte gom obo, hintu jiyen nahi tui babor siyen juni ekkan aro nijore nije reflect gorana ai. Hi honde ar mui jiyen nahi mui babongor. Hole juni siyen juni golot oi jai oi, sekke mor jikku nahi manuj agon, se manuchunor sekke tarar hi obosta obo, hi obosta obo? Hi obosta obo, siyen bujana usit do. Hintu siyen no bujje pare, openly gurinei tui support hocche, sab openly support guri de. Ei de, ama hodan olode siyen ai. Tui thik age, tui ekko mane public figure, tui TRP barebar sot, no doubt problem, amar hono hissu problem, tui bara. But to TRP anor darai goda Changmaun suffer oi no paribak do. Oi, siyen do. Eh? Tor own profit-otte tui bekkunore juni goda Changmaunore juni change goracche oi. Siyen no obo noi. Siyen no obo do. Ei siyen ai, te mor mane toloi jogajog gorana mui tore dekkong commenting gorotte, ekkan reasonable peyonge ai to eno ai de. Te mui mane hong te ekka opinion long, jahote manuchune at least je mane ami je hodani hor oito believe no gorodon. Te overall manuchune bekkune babi parodon iyen amar ekkan common sense o hoda do. Jehetu higher authority-tun hono ekkan assurance nei. Te ami bana se sadharon mane official unor se ingittani dine ami sini ekkan trust guri nw pari. Te senotte mui bapponge better mane hoyekkani opinion lonei, tomar loi hoda honei, ami mane mui common public-kunore mane je hodani jahote manuchune aro ekku mej dole dale ei jinissan buji paron para ai, hi oi pare situation-an senotte. Te na, iyen olode hi honde, lastly ai ni, hi honde, mor hodan olode, jikuno ekkan iye juni survey oide ai, ekku je survey an try gotton ai, siyen olode ami jabot juni ami government-ottun ekkan assurance juni no pede oi ai. Thik age, jibe nahi ADC bo hor ai di. ADC bo jokke hor, te do verbally hoye, to sibettun written ijebe ligi an do sale. De? Tare Arunjite jokke tui openly indication diyoj. Tui mane se je ADC bo diyo tore honna EAC di, ADC di honna tore mane assurance di, indication di, positive indication. Tui siyen tattun written ijebe ligi ani unai, tui openly public ore degagi, ei ye so, ikke ibe government-e, ibe government-o servant, ei ye te more written ijebe, hi honde, iye assurance di, de ami bile hi honde, ei survey-an support iye guri paribong, ei ina amar se dol age gurinei. Tui siyen ole gor. At least. Siyen do auto, se ADC bo siyen ono tar authority nei. Karon siyen do tar authority, siyen guri no paribo, guri no paribo de. Te guri no paribo, oi, siyen. Te guri no paribo, hintu tobuyo mui hongotte, tottun je, to jodi, tottun juni support, mane tui je positive tar indication joye de ayo. Tar joye de. Tui ligi an do sale, ligi ani unai, te? Manuchune bicche je, manuchunore confusion ora no uriyo na ai de. Manuchunore confusion ora. Amare ami AC room-ottun thei de ami manuchun misleading gurir, amare allegation lagar de. Na, etto manuj. Na, iyen ode siyen, siyot bana ground level-ot hene ei jinissan bujana siyen hono din mane, siyen hono siyen mane ekkan iye noi de. Iyen ikko sadharon manjeyo te buji pare. Siyot hono bile ground-ot habore te siyen hono din hono proyojon nei. Proyojon nei. Proyojon nei siyen. Thik age, salen. Bye. Aro hoda hobong. Ode, bye. Ode, okay. Thik age, thik age. Okay, okay.